بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Añí onorar bái Jafar Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja kessú Rohingya koumor hálotor uore, eilla kiyólla añára óigilam goi héen hoiyére afsusor sáñte kessú hotá hoiba zaibo. Zinor mazé óite fare kessú maincóttu gom lagibo, kessú maincóttu hóraf lagibo. Añára hínor babote sinta goríbar zorurot nái. Ziyán golot dehá zar, golotoré hámaká dahái dónna zoruri. Hé hísafe dahái dibálla buli házir óiyi. Foila cúrut hoiyúm de ki, Rohingya koumoré jenosaidor zulum gorédde aijjattú cót cót bosór age dóri. Hé woktor mazé añárar koume yala zeddúr niki Rohingya koumor hálotoré bairal gorí faijjé, duniyaidarir muúntu saplai gorí faijjé, wokto híbar mazé gorí no fare. Ére kiyár rizon ki buli hoilé, kiyólla no fare de héen hoitó gile, wokto híbar mazé intarnetor ekses no accíl, duniyaidarir loiyóre totaaluk goitté eddúr asan no accíl. Ek decóttu ek decót ceñri notis hín de feçáile mac borabor zaito goi. Ehónor thaimor mazé eilla eggúa wokto aigiyé goi, zibá niki minitor bútore duniyaidarir muúntu tuáñr hálotoré buzáiyore aní faror. Eilla wokto ibá, intarnetor wokto ibá, ehónor zomana zibá niki aiccé, ibár mazé añárar koumor hálotoré duniyaidarir muúntu zeddúr fare eddúr bairal gorí felaiyé, duniyaidariye siní felaiyé, duniyaidariye zani felaiyé, Rohingya koum honnúa de, keén de, ki no de, hínor babote. Tóile eilla eggúa wokto aigiyé goi, zibár mazé niki ehónor thaimor mazé maincé ekzonoré ekzone thiañ foicá foijjonto áte áte no der. Beggín intarnetor zoriya. Ar miting gora forer, honóggua konfarens gora forer, honókka ham gora forer, beggín intarnetor zoriya gorer. Tóile añárar koum kiyólla intarnet hínor loiyére ekzonoré ekzone galalir mazé así. Ekzonoré ekzone galali gorar mazé zodi Rohingya koumor ham zodi hól ói zaibo de óite gile, Rohingya koumor mamela zodi yián hínor zoriya zodi faida aibo de óite gile, tóile thík asé, faida honnántu aibo de daháiyére Rohingya koum beggíne miliyére tóile galali gora cúru goron, héilla no ni. Ehónor thaimot dahá zadde motafek kessú kessú maincók ókkole dhoilla bodhoilla, kisim bekisimor zútha misá elzam ókkol ekzonoré ekzone lagai lagaiyére, monzokká hotá ókkol hoi hoiyére, hínor zoriya de asé, ziín niki hodún ham gorédde manúic zon asé, hínoré foijjonto dil mon naraz gorí, hítararé foijjonto dil mon hóraf gorí, tará gorédde hín foijjonto nogoré fán héilla goríyére de asé hárkot ókkol aizar goi. Zeilla niki onorá hoi faro, kissúdin age añárar boin Daktor Ambiyaye eggúa Arvisionor mazé eggúa intarviu dil. Intarviu híbar mazé añár hísafor mazé, añí dekár mazé, añí fúnar mazé, añí ekkeda cisó, ekkeda hotá yó golot loor no fai. Ze ottót niki fusár loiyé, kuescon goijjé Daktor Ambiya Forminottú. Te Daktor Ambiyaye ki hoiyé, zeilla niki Bormar govormente hár thaimor mazé misá zútha hotá ókkol hoi hoiyére, terrorist parti ókkol buli hoi hotá hoó, héilla buli hoiyére, lekíyére de asé, duniyaidarir muúntu report ókkol zana. Héilla ICJ mazé yó ziín niki report ókkol zanaibó héçe, ziín niki misá zútha hotá ókkol yar age hoóil de héilla motafek ódode añárattú neme cílin gora forer, híkka gora forer, uikka gora forer, Mokbari gilli larái soler, eilla eilla hálot ókkol soler, ziínoré niki Bormar govormente, sirif Bormar govormente hítara de asé hóraf manúic héen hoiyére ceiña goijjé de. Oinno dece honó ceiña goijjé de no. Hítarar loiyóre añárattú fait gora forer, hítarar loiyóre añárattú eilla gora forer, hítara añáráre eilla zalar furar híinoré añárattú saf sutura gora forer, decóre basa forer. Eilla kisím bekisímor misá zútha hotá ókkol ziín niki hoó fore, híin hoi hoiyére Bormar govormente report ókkol dibo de, ódode age zeilla goijjíl héilla. Héen hoiyére ekkeda hotá hoil. Hotá híyan tó sóiyi, híyan tó beggúne hoóide hotá. Bormar gobormente hár thaimor mazé misá adde zútha hotá baade hók hotá hondin diyé dé asé, hók ham hondin goijjé dé asé. Misá hotá hoi hoiyére e foijjonto solat asé. Ruáingga koumoré yó bárat asé. Ruáingga koumoré ehón decóttu fañs bák goríyeré, manúic ókkolóre fañs borat goríyeré sair borat foijjonto duniyaidarir mazé sáplai gorí di félaiyé, jenosaidor zulúmoré bordac gorí nofaríyeré duniyaidarir mazé foóñsi zagói foijjé. Toi Dhaktor Ambiyaye hoiyé dé hotá híyanor mazé hodún hodún manúic ókkolé Dhaktor Anitar fotó ekkán loiyére duñra duñri gorá cúru goijjé ikká dikká. Nizor góror báttun háiyére oinno gurufe gurufe duñri dañri zaga bazaga duñri duñriyére, añárar boin Dhaktor Anitar fotó loiyére duñra cúru goijjé. Toi ze niki duñijjó, duñror, ze niki asó, ze niki gorór, hítare hoóidde, tui beça héçe golot adde sóiyi ki neelabi? Ki golot, ki sóiyi, honnan neelati? Tui sirif manúic foijjonto, maiyafua foijjonto, tará dui boinor bútottu boin honnúaye intarviu diyé dé, híyan foijjonto forók gorí nozanos dé beça. Tui amatta golot adde sóiyi honnan neelabi dé more ekká hoóse. Eilla goríyore zodi hálot ókkol soledde óito gile, maiyafuain añárar koumor bútore maiyafuain ektiviti goredde kessú, cónd kessú parsent, cónd kessú maiyafuain ókkol asé. Añárar koume zeilla niki maiyafuaindóre furussat hók node, maiyafuaindór loiyére nainsafi gorát táke zindigi bór. Maiyafua uggúa óile maiyafua híbar fisáli manúic ókkol foóila cúruttu añárar koumor bútore beci issá manúic dahá giyé dé motafek naras ói zagói, añáttu góror mazé maiyafua óiye héen hoiyére. Híin hone goittó dé, yar age jahiliyator zomanar mazé ar oinno koum ókkol, Hindu ókkol ziín niki asé, híine goré dé. Musolmanottu ki hoiyé? Zodi Allar mazé añára hoiyé dé héilla motafek, añárare moloi ókkole, moloi ulama ókkole waaz nosiyotor mazé hoiyé dé héilla fúna motafek hoi fari dé ki, ek góror mazé tinnúa maiyafuare zodi tuñí fali turi boro goríyore, dhoóñr goríyore, híinore zodi Islamor torika motafek zodi biya cádi di faijjó zodi gile, baf zibáye goijjó, zibáye niki ham híyan gorí giyó, híballa bóli jonnot duniyair mazé hamai giyó, héilla hoiyére moloi ókkole hoó dé fúinni. Tóile héilla maiyafuain ókkolore añárar koume fonná foribálla bóli rasta gorí node. Ar maiyafuain híinore honókka cisor mazé, honókka mamalar mazé furussat hók node, furussat de asé ítarare rait node. Oinno koumor bútore soó, maiyafuaindór bútore dhaktor, ektivist, héilla president foijjonto, héilla de asé praim ministar ókkol boniyére aicciyére ham gorér, duniyaire saladde onora dekór. Tóile añárar koume híinottú beggúnottú meherum raikké, duniyaidarir loiyére de asé totaluk norakíyére. Aró hoó de ki, aró fúna za de ki, hoó de Islamor torika motafek. Islamor torika motafek hoó de híinore haré hoó de? Islamor torika motafek añára honnán soliyére zair, honnán goríyére zair. Fottí góre góre, fottí zone, fottí Ruáingaye híanoré nizor híkka nize hémikka báfiyére soóna. Honnán añára Islamor torika loiyére solidde. Honnán mazé añára sóiyi así de. Añárar maiyafuain hoto fottí góror mazé houwa houwa juan ókkol Bangladecór rifuji kempor mazé asé. Ek góror mazé sairgúa fañssúa. Híinor baf ókkol hañdi hañdi guzori guzori vidiyo ókkol tuler, gurufe gurufe social midiyar mazé. Mottú sairgúa zerfua asé de, more kessú help goró na, musaada goró na, modot goró na, mor zerfua uggúare biya di faribálla. Kiyólla lagedde íbattú thiañ? Zamaiye thiañ hodún lor, dehéc hodún diya forer. Eé, biya gorí biccór mazé hotorilla Hindur kahaní, Hindur sistem goríyére, hos loiyére fiñdor. Hotorilla fiñdabor. Hotorilla mehfil ókkol banabor. Hotorilla biyar hól ókkolor mazé zaiyére nas gana ókkol, dhum dhum fuçai fuçaiyére, gana bazai bazaiyére, hotorilla berijja, uddá muddá, hoor suor ókkol fiñdai fiñdaiyére de asé, hín gorabor. Hín nodehó soke. Islamor dormor mazé ziín niki asé, híinoré cúndor gorí bainto gile, maiyafuain ókkolor niyaic hontú hontú forer, hoilla hoilla zulum ókkol soler. Añár uggúa ki hoiyúm, añár uggúa hás bicí koribi ekzonor bútore. Aññí tóile aijja híyan kissá gán hoiyé na. Maiyafuar uggúa adá hobis, hábes no hoiyúm hítare. Adá hobis uggúare biya diyé. Adá hobis íte biya goijjé thiañr lalsi saiyóre. Biya diyére, biya dedde añára eddur hoói no failleyó. Añáráre héddur, añára toó, ziín niki dehé cógare de híinor against hísafe háram óibo, ek thiañ foijjonto añára thiañ foicá híin de asé héçe dibálla honíkkare no di. Toi héilla maiyafuare biya di félaiyé, biya di baade asé íte hoek din baade bóle maiyafuare ki gorá cúru goijjé, yáni lenda gorí gorí ere fothú ókkol mara cúru goijjé, maraibálla kucíc gorá cúru goijjé. Uidda muidda gorí gorí híte soya, hítar plan ki accíl de. Iínottú de asé Rohingya koum aró húciyar óibolla bóli hotá iín hoó zadde. Toi baade fothú ókkol mari tari hoddin ói giyói, 3-4 mac aní raikké. 3-4 mac aní rakí baade maiyafuare ziín niki cúna candi guána diyíl, guána gún beggín hári loi félaiyé. Ar hóde boin uggúa, hóde ek zagar mazé melat zar, ekká fiñdiyére zaibálla, tor híin dese na, en hoiyére loiyére, hári loi félaiyére, baade de asé ar iín no de. Híin loi zaiyére besi félaiyé né, házai félaiyé né, lukai félaiyé né. Toi baade de asé maiyafua zettór mazé niki bafmare hoiyé, bafmar héçe zaibólla sar, bafmar héçe giyé goi. Toi íte ki goijjé, domki diya cúru, yara hóde tor lenda fothú asé, tor hóde eilla asé, tor hóde berejja asé, tor hóde uikká asé, ikká asé, aññí hóde iín hóde intanetot duñra diyum, uikká duñra diyum, ikká duñra diyum, tui hóde hé duror mazé aizale aiza goi, tor hóde tor giyana fata no di, giyana fati no diyum. Toi en goitte goitte saite saite dahá zadde motafek ar uggúa bóle maiyafua hítar loiyére odode, maiyafua ar uggúa loiyére de asé hítar loiyére odode héilla hórafi asé, ziínor odode maiyafua ar uggúare yó héilla fothú tothú maijjé de mobailor mazé maiyafua ibá deikké. Toi deikké bar íte, ítare de asé bail diyére honó boitta goríyére mobail loi ainné, honó boitta góror mazé dhahaiyé, dhahai tahai baade de asé góror mazé dhahaiyére mobail loi honó boitta de asé hári loi félaiyé. Mobailor mazé zettór mazé ki goliyére sar, duniyaidarir houwa maiyafua loi híte de asé hotolla berejja gorí goríyére de asé fothú ókkol maijjé, hotolla berejja goríyére hárkot ókkol hoilla hoilla, ziín niki mukóttu hoité boddac no óibo, Allar ot boddac no goríbo, héilla hárkot ókkol goríyére híte de asé domki ókkol di di, fottí maiyafuaindór loi loiyére maiyafua zibá loffa híbar loi héen gorí goríyére de asé soler. Tóile maiyafuain uínottú no kiyólla mojbur óiyére, kiyólla giya goríyére, maiyafuain híin de asé kiyólla giyé goi, héilla kiyólla giyé goi. Yíanoré hoitó gile maiyafuain híinor ki kosúri, náki ítar kosúri, yíanoré hoitó gile. Maiyafuain híinottú fottí insánottú Allar mazé cékawot diyé beggín, añárar maa Háwa baf Adom dóri cúru goríyére aiccé dé. Héilla maiyafuain ókkol 40 bosór, 30 bosór, 35 bosór ói zar goi, biya cádi ói no farer, bafmattú thiañ foicá nái. 20 lak thiañ lager, 40 lak thiañ lager, 10 lak thiañ lager, rifuji kemfor mazé ek terfal ek keda beraiyére táki, héçe añáttu 10 lak thiañ, 20 lak thiañ dehéc diya forer. Hoilla insáf goijjó dé? Hoilla insáf asé dé? Hon insáf fán halla hon maiyafualla goijjó dé? Héilla kes hoto femilittú hotowan asé? Hotowa maiyafua duñra diyé góror, hóor góttu thiañ di no faredde en hoiyére. Zar zar hín tete hémikka báfi báfiyére tuwai tuwaiyére soóna. Accá, hín de asé, Islamor ki sóiyi óiye dé, náki hín Islamor hélaf? Fúde eñte ki hoitám, ki goittám? Aró ki goré añárar koumor bútore? Uggúa activist, uggúa leader, uggúa organization, híinoré zodi uggúa maincé zodi galali goijjé dé óite gile, ar uggúa activist e añcé híyan loiyére moza lo, híyan loiyére kúci ó, híyan loiyére fúruti goré, híyan loiyére kettali goré. Eilla goitté, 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 goitté hon manúiccúare eri diyó dé asé. Hon manúiccúare misá zutha hoi hoiyére, báhana lagai lagaiyére hotábattára ókkol no hoódde ki asé? Fottí insáne cíke de, fottí nizor bafmattú ahlak ókkol, hotábattára ókkol, hotábattára iyóre bongcór foriso hoó de héilla motabek. Rohingya koumor bútore yó, ehón Rohingya koumor bútore zeilla sistemor uore silsila cíkai cíkaiyóre ekzonore ekzone galali gorí gorí, ekzonore ekzone misá zutha elzam lagai lagai, ekzonore ekzone dhoilla borilla hotá ókkol hoói hoói, eilla hodún gorí gorí galali ókkol loi loiyóre ze thaimma fas ói zargói, ze thaimma añárar bútore aigiyé goi. Iín añára baade añárar guragune eilla silsila zodi jari asé de óite gile, tóile añárar koum beggín galalir mazé muftala óiyore, beggín galali baade oinno kessú cíkibo de eilla hono rasta aiyér né, dekór né. Beci afsús lager, dhoilla bodhoilla añáráre lagar elzam. Añára hom maincór manúic. Allar mazé insán banaiyé. Zeddúr, zeddúr farir, eddúr hédmot goríbolla buli koumor kucíc gorír. Híinor mazé óito fare, fottí zonor hono, fottí zonor hono añára razi gorí faijjum buli hotá nái. Alhamdulillah, zeddúr añárar Rohingya koume sáñt diyére zar, zeddúr añárar koume saportor mazé asé, iínor mazé añára beggúnor cúkuriya adai gorír. Zeddúr farir eddúr koumor hédmotor mazé goríbolla buli kucícor mazé así, sirif añára koumor hédmot gorí félaiyí, gorír, goijjúm héilla no. Aijjó sirif goríbolla buli kucíc gorídde. Cíkidde, beggúne cíkodde, añárar Rohingya koume yar age duniyadari elektronik zamana iín de asé, añárar koum añára bout fissá. Añáráre Bormar govormente fonná foitto no de. Añáráre Bormar govormente dhoilla bodhoilla fonnáttu jenosaid goijjé, héilla dabai ocúdottú jenosaid goijjé, héilla zaga zominottú, héilla gór barittu, héilla manúicottú, héilla fuain suain uwattu, héilla biya cadittú, héilla moloi ókkol, héilla ebadot ókkol, hár ekkeda zagattú añáráre jenosaid ókkol goijjé. Añárar koume beci issá maincé fonná wagaira fori no fare. Duniyadarir hálot motafek social mediattú hoilla goríyore gorá foribó de, iín tin kessú kessú cíka, cíkka ókkol soli aiyér. Héçe zodi eilla bokwas hotá ókkol cíkai cíkaiyore zodi thaim pas gorí féledde, héilla hodún wokto zodi aizar gorí óite gile, tóile aiyédde nosol ókkol, anewala nosol ókkol, iín hon hálot, hon zum mazé, hon hálotor mazé fori zaibó de. Kessú maincé hoóde ki, hoóde folana tara hoóde edún edún thiañ hamadde. Añár manúic inor híin héilla bokwas faltu manúic ókkol inor nam dóribar, añár galottú nam dóribar aññí héilla ejazot añár gale no de. Héilla biyadof ól, héilla manúic ókkol asé de híinor eriya. Aññí hétolla híinor nam no dórir. Toi híine fúnedde ítarattú furibó de. Toi biyadof ólor nam dóriyére ítararé promote gorón, ítarar namoré duniyadarir muúntu dahái don, zanai don. Tará saádde híyan. Tará saádde ki añára galali goijjúm, añára illa dhoilla bodhoilla elzam ókkol, bokwasi, faltu, honó giya sára, honó ekkeda asé, hákiyot sára hotá ókkol hoiyúm, iínoré loiyére maincé fúnibo, maincé fúnile añáre siníbo, héen hoiyére ítarattú noiya noiya asé, ki hoóde, noiya noiya tel óiye duwó. Héilla héilla wokto híinor mazé. Toi hotá ódde ki, ehón añárar eilla hálot zodi soli zargói de óite gile añárar koum zeto heto dóngcor mazé adde, nuksanir mazé baade honó ekkeda faida no óibo. Añárar koumottú muúntu bout kessú cíkibar asé, cíka foribó. Cíkiyére añárar raitolla añáráttu tíya foribó, añárar raitolla añáráttu ziín niki ehón tíyaiyé de gorédde ham ókkol asé, iínor mazé añáráttu sáñt di za foribó. Sáñt diyére añára keéngorí kamiyabit zai fariyum de, iínor mazé de asé añáráttu furussát kucícor mazé táka foribó. Añárar huzur pak sallallahu alaihi wasallame hoilla goríyére dawot ókkol dil, hoilla goríyére hotábattára ókkol hoil, hoilla gorí zulum ókkolóre cóil, hoilla gorí misá zutha elzam ókkol lagail, híinoré keéngorí bordac goijjíl, Taifor murar uore dat mubarek foijjonto cóhid goijjíl, toó foijjonto hotorulla bordac ókkol gorí giyé. Islame ki hoó de? Cúndor ahlak loi, cúndor sistem loi, cúndor hotá loi, cúndor mamela loiyére, cúndor suluk loiyére suluk gorí zo, ziínottú niki manúic ókkole louthi aibó, manúic ókkole bálaiyar uzu aibó. Eilla no de ki fúde bokwasi gorí gorí, dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoi hoi, thaimoré fas gorí felon, thaimoré woktóre zaya gorí felon. Honó hákiyot sára hotábattára ókkol hoón, iínor ki faida óibo? Arekká hotá asé, ziíne niki galali gorér, misá zutha hotá ókkol, bokwasi ókkol gorér, dhoilla bodhoilla fathi ókkolor uzu elzam lagar, dhoilla bodhoilla fath ókkolor mazé hotábattára ókkol hoór, misá zutha antas gorí gorí hotábattára ókkol hoi hoiyére duniyar muúntu tuli aner. Manúic iínor bidiyó ókkol, bois kilip ókkol loi loiyére añárar koume afsús gorá zadde hodúne híinoré loi loiyére zaga ba zagar mazé saplai gorér. Tóile tará bokwasi gorédde híinor mazé tuñí saport gorór héinle ói zargói. E hotálla bicí húciyaror sáñte, bicí báfi sinti añárar alimwala nosol ókkole iín golot hotá ókkol cíkibó de, golot mamela ókkol cíkiyére, goloti golotir mazé zaiyére, goloti golotittú añára golotor mazé foóñsiyum boi de, yiánoré báfi sinti iyére kodom loonnán bicí behtor óibo buli hoiyére aññí de asé céc goríyum. Bout kisím bekisímor hotá ókkol hoó za, hotá hoitó gile añárar koumoré to, koumor muúntu to hotá hoó boille gura bosór tiya hotá hoiyére to honó hotá honó céc óibar nái. Mogor ham kessú óiyer aiyér de héinle ekkeda rasta yó dahá no zar. Fakkai zukkaiyére ódode añáráttu ziín niki añárar Nobi Akram sallallahu alaihi wasallamor torika ziyán niki asé, Allar mazé ziyán niki hoiyé, jan mal don baade ere ar honó kessú nái. Ziíne niki gorér ehón híinoré sáñt don baade, ze organization ókkol, ze party ókkol, ze manúic ókkol, ziíne niki ehónor thaimor mazé already ham gorér híinoré uzu elzam no lagai, híinoré uzu keéngorí híinoré saf sutura sóiyi mazé aní fariyum de iínor ham añárar koumor de asé ziín niki dhoóñr dhoóñr foreign seat or mazé muúntu aiyére gorédde híinottú mili zuli ettefakor sáte ekkán platformor mazé aiyére honó hísafor mazé ham gorí zoon saá de yiánor uzu diyan don adde kiyal don baade héçe ar honó rasta nái. Honó duniyaiye, honó maincé añáráre añárar right loi di faribár héinle rasta dahá no zar. Zotókkun foijjonto añára mozbut noói, añára strong noói, añára ettefak noói, añára one voice ot ek hotár mazé añárar koum aái no fare etókkun foijjonto. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Golottán félai dibar dhékka, zeilla niki ar age hoiyí, golottánor honó ham nái, sirif sóiyigánor ham, sóiyigán loiba, golottánore no loiba. Golot óiye de óite gile ziyán golot lager híyanore maf gorí diba. وجزاكم الله خير، وصلى الله تعالى على خير خلقه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.